Herkese merhaba. Öncelikle bu videoyu izliyorsanız doğru yoldasınız demektir. Çünkü araştırma yapıyorsunuz demektir. Pandemi döneminde Kanada vizesini nasıl aldım? Ben kimim, kaç yaşındayım filan onlardan kısaca bahsedeyim size. 29 yaşındayım. Adana'da çekiyorum o videoyu. Yaklaşık 117 ülkeye gittim. Şu anda 4. pasaportumu kullanıyorum. Ve ilk başvurumda Kanada vizesinden red aldım. Bu Eylül ayında red aldım. Ağustos'ta başvurmuştum. Ve red vermede nedenlerini okudum. Üzerine ayrıyeten bir niyet mektubu yazarak bir daha başvurdum 15 gün içerisinde. Ve bu kez 11 hafta bekledikten sonra total süre olarak vize elime ulaştı. Ve pandemi döneminde Kanada'ya vize almış oldum. Şu anda 118. ülkeme gitmeyi planlıyorum. Yani demek istediğim ne kadar paranızın olduğu, ne kadar ülkeye gitmiş olduğunuz vize alırken çok aslında büyük bir garanti size sağlamıyor. Hatta hiç sağlamıyor. Kendinizi ifade edebilmeniz çok önemli. Kanada vizesi de diğer vizelere oranla alması zor bir vize. Fakat imkansız bir vize değil. Öncelikle dürüst olmanız gerekiyor. Kendinizi iyi ifade edebilmeniz gerekiyor. Eğer kendinizi iyi ifade edemiyorsanız niyet mektubunuzda vize almanız açıkçası çok zor. Ben çünkü evraklarıma çok güveniyordum. Geçmişime, seyahat geçmişime, niyetime, amacıma çok güveniyordum ama şunu unutmamanız gerekiyor. Kanada Büyükelçiliğinde, konsolosluğunda çalışan, vize departmanında çalışan Türk veya yabancı kişi, evraklarınıza bakan kişinin ilk baktığında sizin niyetinizi anlıyor olması ve detaylarına bakarak konuyu böyle eşleştiriyor olabilmesi gerekiyor. Çok fazla uzatmadan anlatacak gerekecek olursak 4 maddede sıralayabilirim. Bunlar niyet mektubu çok önemli. 2. Dürüst olmanız çok önemli. Yani açıkçası ben Express Entry puanım düşük olduğu için Kanada'da gidip okumak istiyorum. Bu sebepten dolayı başvuruyorum diyebilirsiniz. Ama mesela derseniz ki ben dil okuluna gidiyorum, İngilizce öğreneceğim. İşte ondan sonra Türkiye'ye geri geleceğim. Yani çok ciddi bir, çok güçlü bir sebebiniz yoksa geri geleceğinizi inandıramazsınız. Bana red vermelerinin sebeplerinden bir tanesi family ties, ikincisi financial status, personal assets, üçüncüsü de employment history. Ben yaklaşık 9 yıldır yurt dışında çalışıyorum. Türkiye'de çalışma geçmişim yok, doğru. Dedim yani ben Türkiye'de çalışmadım çünkü yurt dışında çalışıyordum. Bakın bu çalıştığım firmalardan hizmet dökümlerim, şu kadar para kazandım, etc. Family Ties ile ilgili mesela ne dedim? Bakın ben her seyahatimden sonra yurt dışı giriş çıkış kaydımı koydum. Dedim bakın ben her seyahatimden sonra ilk fırsatta Adana'ya geliyorum. Burada ikamet ediyorum ve ikamet ettiğim adres benim aile bireylerimin olduğu adrestir. Kendime ait bir evim olduğu halde ben ailemle beraber, anne babamla beraber kalıyorum ve çok sıkı bir aile bağlarımız var. Benim bir yeğenim var, onu çok seviyorum falan dedim. Sonra ekonomik durumlarla ilgili olan red verme sebeplerine de okulun parasının tamamen ödendiği ve okulun süresi boyunca benim kendimi idame ettirebileceğim bir miktarda paramın olduğunu tekrardan beyan ettim. Ve aslında Türkiye'deki evimin kaç lira ettiğini yazdım ve Kanada doları karşılığını falan yazdım. Yani detaylara çok önem vermeniz gerekiyor niyet mektubunuzda ve niyetinizi çok açık bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Onun dışında başka önerebileceğim şey araştırma yapmanız çok önemli. Diğer kanallara abone olun YouTube'daki ve bu insanların başvuru süreçlerinde neler başlarına geldiği, hangi evrakları teslim ettiklerini onlara bakmanız gerekiyor. Bu açıkçası benim ilk videom. Umarım beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz ve ben size ilerleyen günlerde, haftalarda yeni videolar da çeker koyarım. Açıkçası hızlıca göstermek gerekirse olursa burada Kanada vizemiz. Kendisi böyle küçük bir A4 mektupla geliyor. Diyor ki işte geçici oturma izniniz onaylanmıştır. Ama işte bu sizin hemen gidebileceğiniz anlamına gelmiyor. Lütfen aşağıdaki linkten Kanada resmi sitesine girin ve orada girip girebilmeyeceğinize dair şartları taşıyıp taşımadığınıza bakmanızı öneriyoruz falan diye bir şeyle geliyor. 11 hafta sürdü. Eylül ayının sonu, Ekim'in ikisi üçü gibi falan başvurmuştum sanırım. Bir hafta içerisinde hemen biyometrimi almaya çağırdılar benim ikinci başvurumda.
Sonra bir ay bir bekleme oldu. Süper bir sessizlik oldu. Herhangi bir şekilde bir update gelmedi, güncelleme gelmedi. Ondan sonra zaten vizen onaylandı diye bir e-mail aldık. Sisteme yüklenmiş. Sisteme yüklendikten sonra pasaportumu istediler. Pasaportu Ankara'ya göndermem gerekti. Oradan gidiş geliş gelmesi falan o ayrıca bir 2 hafta sürüyor. Çünkü biliyorsunuz VFS Global şu anda pandemiden dolayı pazartesi, çarşamba, cuma günleri çalışıyor. Ve bu sebepten dolayı gidip gelmesi biraz zaman alabiliyor. Yani perşembe üzerine bir perşembe, 2 perşembe, 3 perşembe arası alabiliyorsunuz pasaportunuzu geri siz kendinize. Bu süreç içerisinde, pandemi dönemi içerisinde 2 aşamalı vize diye bir durum vardı. Şu an o ortadan kaldırılmış. Sadece başvuruyorsunuz, vize alıyorsunuz veya almıyorsunuz gibi bir durum. Çünkü ben okuluma online olarak başlayabilmem için onların bana ilk önce onay vermesi gerekiyordu. O onayı aldım. O onayın akabinde okuluma başlayabildim. Onun dışında sizlere söyleyebileceğim kesinlikle bir vize danışmanı veya göçmenlik avukatıyla çalışmanızdır mantık çerçevesinde. Eğer konuya hakim iseniz veya değilseniz şu anda her şeyin günlük olarak güncellendiği bir noktada uçuşların açılıp kapandığı, konsolosluğun bazı belgeleri isteyip istemediği, biyometriğinizle ilgili her türlü aklınıza takılabilecek her şeyi girip eşki sözlük, YouTube veya Google'dan cevabını bulabileceğinizi düşünüyorsanız 2020'de biraz zor. Size tavsiyem, yani kişisel tavsiyem, kesinlikle bu konuda lisanslı bir arkadaşla, Kanada'dan veya Türkiye'den biriyle çalışmanızdır. Ben Antalya'da Career Center'dan Funda Hanım'la beraber çalıştım. Dileyenlere kendisinin adresini verebilirim. Zaten sizin şartlarınıza bakıyorlar ve diyorlar ki vize alabilirsiniz, vize alamazsınız bu şartlar altında. O çerçevede sizi değerlendiriyorlar. Bu güzel bir şey aslında. Dediğim gibi bunun dışında ne var diğer maddelerde? Niyet mektubu, araştırma, dürüstlük ve bir profesyonel biriyle çalışmaktır. Onun dışında yapabileceğiniz başka bir şey yok açıkçası. Canada.ca'de verilen bilgiler kesinlikle %100 doğru ve reliable, güvenilebilir. Yani eğer İngilizceniz biraz varsa ve üniversite için bu bilgileri, araştırmaları yapıyorsanız umarım girer bakarsınız ve baktığınızda da anlayacağınızı düşünüyorum. Çünkü çok basit bir İngilizce ile yazılmış. Orada size hangi evrakları sunmanız gerektiği ve ne kadar para göstermeniz gerektiği, ortalama ne kadar bir süre içerisinde vizenizi alabileceğiniz anlatılıyor. Bunları yapabilirsiniz. Onun dışında çok fazla elinizden bir şey gelen bir şey yok. Bekleyeceksiniz. Benim de yaptığım gibi kimseye söylemezsiniz. Vize gelince dersiniz ki ben gidiyorum arkadaş. Hadi eyvallah filan. Çünkü bu vize çıkabilir, çıkmayabilir. Yani biraz mışmışlı bir durum. Umarım gönlünüzden geçtiği gibi bir hayata ve kariyere, okula sahip olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda başkasının parasıyla 117 ülkeye nasıl gittim onu anlatacağım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.